Ahora vamos a hablar de cómo declarar variables con SymPy. Si bien no es necesario declarar variables numéricas en Python, cuando se utiliza la librería SymPy sí es necesario declarar que las variables son simbólicas y que se van a utilizar en cálculos simbólicos con las funciones de SymPy. Vamos a empezar viendo cómo se declara una variable. Para declarar una variable, lo primero que tenemos que tomar en cuenta es que ya tenemos que haber importado el módulo SymPy. Entonces empezamos importando el módulo SymPy en una celda. Entonces lo vamos a hacer de la siguiente forma. From SymPy le decimos que importe todas las funciones. Esto es porque suponemos que vamos a trabajar con cálculo simbólico y vamos a hacer uso de muchas funciones de SymPy. Entonces no vamos a importar solo una o dos funciones y tampoco vamos a usar un alias. Bueno, ya que tenemos la librería SymPy lista para utilizar, ahora hacemos lo siguiente. Voy a declarar una variable. Lo primero es saber qué nombre de variable es la que quiero utilizar. Por ejemplo, la variable x. Entonces le voy a decir a Python que x es una variable simbólica de SymPy. ¿Cómo? Usamos el siguiente comando, que es un comando de SymPy, y le decimos que vamos a introducir una variable simbólica, abrimos comillas y dentro de las comillas colocamos la variable. Entonces acá yo ya tengo declarada mi variable simbólica x y ya está lista para utilizarse en alguna función de SymPy. Por ejemplo, yo le puedo decir que haga lo siguiente, que me expanda x más 1 al cuadrado. Y entonces el resultado es x cuadrado más 2x más 1. Pero lo importante aquí es que ya hemos declarado la variable x como simbólica. ¿Qué pasa si no quiero declarar una sola variable, sino en mi problema voy a utilizar dos variables? Entonces colocamos una tupla de variables para comenzar, x, y. A continuación, usamos el mismo comando de variables simbólicas, abrimos comillas, colocamos la x, luego un espacio y la variable y. Y aquí estamos declarando al mismo tiempo la variable x como simbólica y la variable y. Ahora ya puedo hacer una operación, por ejemplo, expand x más y elevado a la n. Y hay un problemita. El problemita, si se dan cuenta, es que no reconoce la variable n. Olvidé declararla. Entonces colocamos n acá. Dejo un espacio después de la y, colocamos n. Y ahora sí va a poder expandirla. Pero como no sabe cuánto vale n, entonces no lo hace. Pero no me va a dar un error por lo menos. O sea, me va a devolver la misma expresión. Si yo le coloco ahora x más y al cuadrado, sí lo puede expandir. Entonces de esta forma se declaran dos o tres variables a la vez. También hay que decir que en SymPy se pueden utilizar letras griegas o se pueden utilizar variables con subíndices. Por ejemplo, si yo coloco que x1 es igual a la variable simbólica siguiente, x-1, entonces va a entender que x es una variable simbólica, perdón, x1 es una variable simbólica representada por x1. Veamos. Coloquemos expand 1 más x1 y pidámosle que eso lo eleve al cuadrado y el resultado es x1 al cuadrado más 2x1 más 1. Ahora probemos con una letra griega. ¿Cómo se hace para declarar una letra griega? Bueno, puedo usar cualquier variable en Python, del lado de Python, pero del lado de SymPy tengo que escribir el nombre de la letra griega en inglés. Entonces, supongamos que quiero que A tenga la letra alfa y B la beta. Entonces, ¿cómo hacemos? Escribimos la función de symbols, comillas, colocamos alfa, espacio, beta. Y entonces ya tengo declarada mi variable A y B y puedo hacer la operación siguiente. A más B elevado al cuadrado y supongamos que esto lo quiero expandir. Le doy expand y tenemos el resultado. Es alfa cuadrado más 2 alfa beta más beta cuadrado. De esa forma utilizamos letras griegas. Y por último, finalmente, si queremos hacer una tupla de variables en SymPy, podemos hacer lo siguiente. Yn, comando de símbolos, y colocamos y
1, supongamos que es de la variable y1 a la 9, corremos esta línea, y si ahora utilizo yn, me doy cuenta que tengo una tupla de variables simbólicas. Así se declaran variables en SymPy.